Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah cúkur gorir. Allah cúkur bade koum loi, koumor dorot loi, decor halot loi, dec bidece asé de báindor fúañti miliyóre koumolla duaye gorir, sintaye gorir, bafa sintaye gorir, koumolla zeddur dile jane male Allaye toufik diye heddur kurbani dibolla Allaye toiyar goijje, Allar bentaha cúkur gorir. Koumi báiyain, Rohingya baradaran, izzotdar murubbi hazarat, zedukkún koumolla bafa sinta goror, decot, decor baare kempot, duniyar kuna kuna, Yurop óite, Arob óite, ar Junub Afrika óite, hindilla Asian country óite, fura duniyar kuna kuna, zedukkún koumolla, koumi báinde sinta goror, dua goror, kucíc goror, Allaye beggúnore duare, niyotore, eradare, janadde malloi, wotonolla zindilla rasta hal asé, halor maze, sóiyi maze Allaye kobul goruk. Duniyai toslim goruk. Ham uán goriba, ziyán koume dekíyore, koume fúniyore, fúntiyo gom lage, koumolla bála óibo de hindilla, Allaye kobul gore de hindilla, duniyai posón gore de hindilla, hindilla kodom, hindilla abas loi, hindilla niyot loi koumor ham goriba. Ziyán goriba hiyán koume yad rakíbo, koume forai no fare. Duniyai fura zagói, tuáñr hédmotor tarík, tuáñr kurbanir tarík, tuáñr niyot loi, erada loi Allaye kobul gore, duniyai toslim gore, fura koumore asé kiyamot tok yad gore. Endilla ham gori zaiba, ziyán tuñí gorór de yían ar zonottú goríbolla tamanna foida ó. Tuñí gorór de yíanor maze ar zonor dil cánti ó. Tuñí gorór de yíanor maze koumor faida ó. Ducmonolla moutor juab ó. Allah razi ó de endilla ham, duniyai posón gore de endilla ham, koumolla bála ó de endilla ham, koumor nuksan ó de endilla hamor maze kodom diba buli acá gorir. Ebbáiyore ebbáiye maf goríyore, ebbáiyore ebbáiye yad goríyore, ebbáiyore ebbáiye hát tani loi tuwai talac goríyore, fisali zindegi ínor goltire maf goríyore, koumolla ham gorí zaiba buli acá gorir. Fura koumolla dua gorir, erada gorir, Allaye beggúnore kobul goruk. Allaye beggúnore nosib goruk. Innama amalu binniyat, niyot loiyore Allaye giya goruk. Ó báiyain, añárar foicá kuñre cíyale háfeler. Añárar doulot Bormar Buddhist government háfeler. Añárar doulot, cánti, só-sompotti Mog Bormaye kobza gorí féler. Duniyai toñcá sar, koume de asé duniyare toñcá dehár. Koume báiye báiye loçalori, báiye báiye hárahári, báiye báiye maramari. Duniyai toñcá sar, ó báiyain. Duniyai háñcer. Somojdar ókkole báfer, somojdar ókkole báfer. E koum ibá engorí zulum háiyore, engorí genocide, ocánti, kiyamotor nomuna guzoijje de uggwá koum. Guzori guzori doijjat, farot, musibotor maze guzoijje de koum. Ducmonor muúntu zulum háiye de koum. Itarattu de 70 zon giyécil. Itara no sutoriyore, tarare tara mari, tarare tara hári, duniyare toñcá dehár, ducmonore háñcar. Aziya ze ducmone añárare ducmoni goríyore, miliyore zulum goijjil, hé ducmon, ducmon muhálef ói giyói, Mog Borma muhálef ói giyói. Ehón foila Mogore loiyore Rohingyare háitte, Rohingyare maijje, Rohingyare duñraiye. Ehón Rohingyare loi Mogore hárer, Mogore marer, Mogor hélaf Bormar hókumote tíyaiye. Iín hodin Allar kudurotir hókum, Allar kudurotir fáisala. Iínore añára tuáñra báfito gile, endilla Allaye saile fare, oinore faní gorí fare, ocántire cánti gorí fare, zulumore bodoli fare, duniyare yíanor sobok di fare, ducmonore yíanor sinno di fare. Añára onorattún báfon sa. Allaye añárare hoto dhoilla rastattún, hoto dhoilla mouka fursa ókkol der, mogor añárar onorar ocánti no furar, añárar onorar perecani no furar, añárar onorar zindegi hálotore añára bodoli no farir. Afsus gorir, sinta gorir, beintaha dua gorir, beintaha kucíc gorir. Ze decór maze aci, hé decóttun baáre nilibólla erada gorír. Koumor ham keéngoillé koumolla bálai foóñsibou de yían, keéngoillé koumolla kúckoborí zeddúr Allaye hóyat diyé, hóyat loi, iman loi, yakin loi, hók loi, hálal erada loi, koumoré besi háibar erada noó, koumolla ekkán kissú goríbar erada, yían goríbar erada ziyán Allaye fosón goré, duniyaiye izzot goré, koume yad goré, héndilla hamor erada loi, koumor elóm loi, koumor fonná loi cúru gorí, koumolla zeddúr Allaye demak, akol, zuban, izzot diyé, yíanoré hóros goríbolla erada goijjí. Onora dua goríba, Allaye kobul goré fán, Allaye kamiyab goré fán. Duniyaiye toslim goríyoré, duniyaiye yíanor ki hoó de, izzot kodor loi baki zindigi Allaye guzara goré fán. Ó mor adijja báiyain, koumi báiyain, aijja onora soó, ze Moge añáráre hattí maijjé, Bormar hókumotor fúañti miliyóre mouka faiyé zulúm goijjé, jenosaid goijjé, maa boinoré zulúm goijjé, gura gura bacca fuaindóre onor maze mela maijjé, bura buri ókkolore onor maze mela mari fura diyé, soli no fare de, añçi no fare de, lori no fare de, inore fura di mari felaiyé. Héndilla koumi báiyaindóre, híra juhar báiyaindóre de asé, haçi fura felaiyé. Aijja añára onora aijjó gúmot, aijjó seton noó, hondilla seton, gairotor seton noó aijjó. Aijjó begairotor gúmot. Ocánti adde perecanir gúmot. Cántir gúm lon no fai. Ar onora hoddúr maze hon zindigi maze fuain loi, hon decor maze fuain loi, hon kemfor maze fuain loi, hon halotor maze fuain loi, hon halotor maze koumor zindigi, inore añára buziyóre, aijjó ebbe ebbe buzaiyóre, ebbe ebbe gola milaiyóre, ebbe ebbe hátot dóriyóre, ducmonor muúntu tiyai no fari, ducmonor muúntu sinno di no fari, ducmone háñcer, duniyai tamacá sar, duniyai sinta gorér, duniyai modot gorér Allar rahámot, mogor duniyai sinta gorér, ibá ki koum, ibá ki zat? Endilla ken halot? Indonesiar maze soó, Rohingya koumore decóttu niyalai der. Malaysiar maze soó, hondilla zindigi hasolot loi, torbiyot loi, ekhlak loi, honó kisimor safai nai, niyotor bútore eklas nai, mozlum buli hoór, héndilla mozlum adde ki hoó de, lajin buli hoór, itarar bútore lajinor honókkan sintai nai, ebadot nai, héndilla rasta maziyo nai, kintu hana budu koum, solluko nai, cántiyo nai, ettefako nai, roiso nai, zimmadaro nai. Allahu Akbar, somajo nai. Ehón bafito gile ze koumore duniyai izzot gore, Rohingya koumore salute gore, Rohingya koume eto bosór zulum hái, genocide hái, haça hái, mara hái, tobu dinore eri no de hoi, héndilla dhoóñr dhoóñr siyasotdan ókkole Indiyar OIC sábe de asé, salute gore, zubanottún elan gorer. Héndilla dhoóñr dhoóñr cáer ókkol, dhoóñr dhoóñr siyasotdan ókkol, dhoóñr dhoóñr buzurg ókkole Allar hañsé dua gore. Rohingya koumore de asé salute gore. Mogor hé izzottán Rohingya koume duniyar uore rakí no fare, rakí no zane. E Rohingyar lidar ókkole, e party party thana-thani, RSO, RNO, Islami Mahaz, ARSA buli hoi hoi, ek partire ek partire hótom gori, ek party ek partire mari dóri, ducmonore tamacá dehái, dec loi de noó, koumore cánti de de noó, koumor azadi loi de noó, koumor mosola hál gore de noó, koumore de asé hók loi de de noó, koumolla kurbani de de noó. Añárar koumi lidar ókkol, koumi bahadur ókkol, koumor elami báiyain, koumor fikir gore de báiyain, koumolla elóm loi, akol loi, demak loi kurbani de de báiyain, koumolla akol loi, elóm loi, kolom loi duniyare zanai de de báiyain, koumolla social mediar maze abas de de báiyain, social mediar maze báfa sinta gore de báiyain, social mediar maze lamiyore duniyare tamacá dehá de báiyain. Koume koume fitina gori, ducmonore háñc de báiyain. Suturi zogói, suturi zogói. Ki hoó de, be-ettefak zindigi, na ettefak zindigi, inore cúri di. Ducmonore yad gori. Bagor kena dhakot rakí, Maa boinoré haçi félai de, zulum goijjé de, híinoré yad gorí, seto no, seto no, gúmot no táikko. Ocántir gúm, ocántir zindigi, duniyar perecani. Híin Allaye sailé hál gorí fare. Óttor maze hál óde, zettór maze koum ittifak ó, koume buzíyore sutore zagói, hé koumore Allaye rahám nazel gore, hé koumor sáñte dase Allaye modot gore. Hé koum dase duniyar maze cánti zindigi tuwaiyore hásil gore. Hé koume duniyar maze, wotonor maze nizor hók loiyore zindigi goríbar Allaye rasta ektiyar gore. Héndilla rastar maze azadi nosib gore. Hé koum híba duniyar maze cántir zindigi gore. Héndilla koum, héndilla duniyattú cíko, nizor poroci decóttu cíko, Bangladecóttu cíko. Héndilla zulum háiye de decóttu, dec azad óiye de noya decór bútore, noya douror maze asé, furan douror maze asé. Keéngorí azad óiye, keéngorí ettefak óiye, keéngorí solluk óiye, keéngorí kurbani diye, keéngorí azadi faiye. Akol bol maincóre dase icára kafi. No buzé de maincóre, obuzá maincóre, dimor hoilé hono faida nai. Hás gorí báiyain, decóitta báiyain, koumi báiyain, ijjotor báiyain, elomdar báiyain, lidar báiyain, siyasotdan báiyain, koumi báiyain, zongolor maze kurbani dodde báiyain, ducmonor mukabela gorodde báiyain, ducmon loi mukabela no goríyore koume koume ducmoni gorodde báiyain, koumore koume mariyore dase ducmonore tañca dehodde báiyain, koume koume zulum goríyore duniyar maze fitna fasad félodde báiyain, corom goró, akol goró, gairot goró, ijjot goré, azadi goré, cánti goré, añárar woton goré, añárar zomin doulot sompotti goré, zar sompotti te félai aiccó, zar doulot te félai aiccó, hár doulot hone hái faijjó, dibolla óile hone ki toiyar nai, koumolla, koumor difalla, koumor hókolla mozbut óibolla toiyar no accíla, aziya beggún ducmonoré diyóre deicco, ducmone háire, tuáñr gille tuáñre háire, tuáñre marer, tuáñr gille tuáñr te dase dosuri hátiyar banai tuáñre hárer. Híin añárattú aziya ibrot hásil onsa. Híin añárattú aziya gairot hásil onsa. Híin añárattú aziya yián ki hoó de fisala zindigir yad goronsa. Endilla bái, hátta uggwá kuñir. Kuñiror mesal, aib no goijjó báiyain. Aib goré de hotá noó, buzíbar hotá. Uggwá kuñir, 10wá kuñir ek zagar maze táke de, 10wá kuñire hána faní háire zindigi goré de, ekzone ekzone mari há, ekzone ekzone hári há, ekzonottú ekzone zibáttu bol asé, íba asé, bol nái de íbattu hári óre siri óre há. Honikka óile bol asé gorí no há. Mogor koumor muúntu uggwá ducmon foijjé, ducmonor kuñiror muúntu uggwá ducmon aiccé, cuar aiccé. Yáto háti aiccé, yáto bag aiccé. Uggwá de tuáñra gá goiyére de asé duñri za, ó 10wá de asé muhálef accíl de, híine boói no táke. Híine sai no táke. Híine de asé gá goiyére ubar fúañti duñri zaiyére ducmonoré hámla goré. Ducmonoré cálaiyére de asé duñrai niza. Aziya añára kuñiror gairot zurai no fari. Kuñiror sólluk boni no fari añára. Añárar uore keéngorí zulum furaibó? Añárar uore keéngorí ocánti furaibó? Añárar hók añára keéngorí faiyum? Añára ducmonoré keéngorí juab diyum? Allar modot keéngorí faiyum? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor torika keéngorí lot faiyum? Añára dinottú háñthi giyé goi. Endilla keén mozlum, endilla keén ki hoó de lajin, endilla keén jinisor kede manúic keén endilla hoi duniyai bafer. Hátta ó ICC kuçor maze sinta gorér. Iín hondilla koum? Iínolla buli Gambiya ide asé kes gorér. Iínor hákikotor elan gorér. Iínor report ókkol ere asé pec gorér. Koumor bútore de iín, itará pec gorér de iín, itará hoó de iín koumor bútore nái. Itará dehár endilla, hoór endilla, koumor hálot endilla, koumor solar endilla. Corom goron sa. UN or maze, ICC kuçor maze, OIC r maze, duniyar elomdar, somojdar, hókumotor afsar ókkolor muúntu, zimmadar ókkolor muúntu añárar ki izzot asé? Ki izzot raikkó? Ki de asé? Fonna besi, fonna, fonna, fonna hoiyé de asé bet faler. Ki de asé, ezone ezone mari hár, hári hár, siri hár, ki ezone ezone zulum gorí lagai der, ki fathafati gorí de asé, báiye báiye furaiyóre ducmoni gorí, nizor bol homa feler, nizor koum homa feler. Aziya ducmonor muúntu, Bormar hókumote Mogor muúntu Rohingyare lis goríyore, Bormar fouj banaiyore, Mogor mukabela gorár. Allaye sailé eéno fare diya. Allaye sailé eéno gorí fare de. Yián añárattú bafon sa, yián añárattú át tuli dua goron sa, Allar hañsé cúkur goron sa, koumore zanai don sa, koumore zinda koum de yián forisoy don sa. Rohingya koumor bútore saito gile, Rohingya koumor bútore tuaito gile, izzotdar ó beci, somojdar ó beci, elomdar ó beci, lidar sa lidar sa hono homi nai. Hono kisimor, hono torikattú dase, hono duniyar tobarikor maze saile, ze zelan gelan maze kamiyab bade, sotur bade, salak bade, fasi de bade, fele de nai. Mogor hé koumor izzot kiya nai? Hé koumor tonzim kiya nai? Ducmone fiça beci, binir bátor suwa beci, sobzi beci, thaim beci, bain beci ore, koumor bajetor maze thiañ diyore, bajetore mozbut gori, koumolla cántir zindegi, azadi tuar. Añára onorar decor foicá hóros gori, nizor foicá hóros gori, baire baire ducmoni gori, baire baire maramari gori, baire baire fathafati gori, e fati o fati thanatani di, añára duniyare tomacá dahái di. Mor koumi báiyain, izzotdar báiyain, bahádur báiyain, lidar báiyain, alem báiyain, mastor báiyain, mozdur báiyain, ailla zailla báiyain, koumor pablik beradaran, koumor nojuwan báiyain, koumor izzotdar báiyain, koumor murubbi ókkol, koumor maa boin ókkol, onora beggún sinta goró, dua goró, ceton ó, ceton ó, koumolla kissú gorí dekó, ondila gorí dekó, ziyán koume kiyamot tok yad goré, ziyán duniyaye kiyamot tok cúkur goré, ziyánore Allaye kobul goré. Ziyánolla koumolla bála ó, koumor nuksan no, koumor hóti no, ebbe ebbe maf gorí, añára añára báiye báiye gola milai, ducmonore sinno di, duniyare forisoy di, wotonolla hókolla Allaye kobul goribo, Allaye kamiyab goribo. Acá gorir, bout hotá hoiye báin, bout hotá mukóttu niyoli zagói. Koumor dorod loi, koumor fikir loi, koumor abas loi Allaye házir goijjé de yián Allar bentahá cúkur, Allar bentahá lak lak cúkur. Onorar dua, onorar bái, koumi bái, Rohingyar bái, Arkani bái, Rashid Jalal ke dua goriba, Rashid Jalal kini gori halka fulka biyaram loi perecanir maze asé, thengor tokolif, Ramzanor maze, etekafor maze, endilla ekkán thengor ekkán halot, biyaram loi halot guzorer, onora Allaye cafa de fán, duar maze yad goriba, duar dorhas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.